Башкорт теле һәм әдәбияты буенча ел укытучысы 2025 конкурсының һөҙөмтәләре билдәләнде. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы ел укытучысы 2025 конкурсы еңеүсеһе Наҙгөл Хәбибуллина. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Наҙгөл Исмәғиловна, ихлас күңелдән һеҙҙе еңеүегеҙ менән ҡотлайбыҙ. Һәм был еңеү һеҙҙең өсөн нимә ул? Рәхмәт. Был еңеү минең өсөн оло яуаплылык. Бөтә Рәсәй туған тел конкурсында Башҡортостан данын Алла бирһә, уны яҡларға тура киләсәк. Иң беренсе һеҙҙең өсөн яуаплылык тимәк был еңеү? Иң беренсе рәттә мына еңеү үҙеңдең гимназияңды яҡлау, артабан инде Башҡортостан данын яҡлау. Ошонда яуаплылык итеп күрһәгеҙ. Ошо миңә яуаплылык инде. Ғөмүмән конкурс нисек үтте, инде тәэҫораттар ҡалдырҙы? Иң беренсе сиратта әйтеп китәйек, был һөнәри үҫтереүгә ҙур этәргес булды. Конкурстан һуң үҙеңде бөтөнләй икенсе кеше итеп тояһың. Үҙ-үҙеңә ышаныс арта, көс-ҡеүәт өҫтәлә. Шунан әйтеп китәйек инде, мына конкурс беренсе этабы үткәс, һин ҡанатланып икенсе этапҡа әҙерләнәһең. Һәм аҡайһы ваҡытта күңел төшөнкөлөгөнә бирелеп китәһең. Шул ваҡытта минең әргәмдә һәр саҡ минең остазым Ләйсән Раис ҡыҙы Сафиуллина булды. Ул миңә үҙенең кәңәштәре менән, үҙенең методик яҡтан ярҙамы менән бик ярҙам итте. Уға ҙур рәхмәтемде еткергем килә. Шулай уҡ гимназиябыҙҙың етәксеһе Найла Радик улы Әминовҡа ҙур рәхмәтемде еткергем килә. Ул атайҙарса хәстәрлеге менән һәр бер этапты нисек үткәнен һорап килде. Һәр бер этабыма килеп, минең сығыш яһауымды ҡарап ултырҙы. Мына ошо уның килеүе һәр саҡ миңә көс бирҙе инде. Ошондай ҙур көслө командам булыуы миңә ниндәйҙер алға барырға, ниндәйҙер эшкә, тағы ла яуаплы ҡарарға был эшкә әйҙәне лә әйҙәне инде. Остаздарығыҙ, Найля Радикович аңлашыла, ул гимназияның директоры, остазығыҙ Ләйсән Раис ҡыҙы. Остазым Ләйсән Раис ҡыҙы, ул башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы. Ошол гимназияның? Әйе, ошол гимназияның. Тимәк, һеҙҙе эшкә килгәс тә, шунда уҡ һеҙгә остаз беркетеп ҡуйҙылар? Әйе, дөрөҫ әйтәһегеҙ. Эшкә килгәс тә үк Ләйсән Раис ҡыҙы һеҙҙең остазығыҙ була, бөтә һорауҙарҙы уға бирергә тип әйтеп ҡуйҙылар инде. Ул үҙенең ҡанат аҫтына алды, бар булған белемен беҙгә еткерҙе, аңлатты, өйрәтте, һәм шуға мин ныҡ рәхмәтлемен. Конкурс тураһында дауам итәйек һөйләшеүҙе. Ғөмүмән, бына ул ҙур конкурс республика кимәлендәге иң яҡшы уҡытыусылар йыйыла. Һәм дәғүәселәрегеҙ нисек баһалайығыҙ? Конкурсанттар көслө инеме? Әйе, ысынлап та был конкурста Башҡортостандың иң яҡшы уҡытыусылары йыйылды. Һәм улар менән көс һынашыу еңелдәрҙән булманы. Шуға мында иң нимә менән мин еңдем тип әйтәйем, минең йәшлек саялығы һәм көслө командамдың аҡыл тәжрибәһе менән был конкурста мин еңдем. Әйтеп китәйек, был конкурста беҙҙең гимназия 4-нче йыл рәттән был конкурста ҡатнаша. Башҡорт теле һәм әҙәбиәте йыл уҡытыусыһы төбәк-ара конкурсында 4-нче йыл беҙҙең мәктәп ҡатнаша. Һәм шуға ла мында бик күп аҡыл, тәжрибә йыйылған. Бөтә булған ошо аҡылды тәжрибәне миңә, ошо тәжрибәләрен йыйып, миңә барыһын да өйрәттеләр, күрһәттеләр, һәм мин быны туплап үҙемә әйтәйек, дәрестәрҙә ҡулландым инде. Ғөмүмән алғанда, уҡытыусы һөнәренә үҙегеҙ нисек килдегеҙ? Бына әле ғөмүмән уҡытыусылар, улар йыш ҡына зарлана, йәш белгестәр мәктәпкә килмәйҙәр, килһәләр диплом алғанда, һуң иң күбе көҙгө каникулға тиклем эшләй ҙә, һуңнан мәктәптән китә тиҙәр. Һеҙ нисек бына был һөнәрҙә ҡалдығыҙ? Әйтеп китәйек, мин уҡытыусылар нәҫеленән. Минең өләсәйемдең атаһы Бөйөк Ватан һуғышынан ҡайтҡас, Йылай районы Иҫке Яҡуп ауылында башланғыс класс уҡытыусыһы булып эшләгән. Һәм шуға ла мин әйтәйек, быуынымдың һөнәренә тоғро булып ҡалдым. Яғни һеҙ инде нисәнсе буын булып сығаһығыҙ? Мин 4-нче буын. 4-нче буын уҡытыусы. Әйе, 4-нче буын уҡытыусыһы мин. Һәм шуға ла үҫә килә, әйтәйек инде, был туған телгә һөйөүҙе бала саҡтан ғаиләлә һалынды. Үҫә килә Хәйбулла районы Байосҡар ауылында, унан һуң Татырбәк ауылында, шунан Сибай гимназия интернатында уҡытыусылар был туған теленә һөйөүҙе тағы ла нығытты. Һәм ошонда мин тап уҡытыусы, тап тел уҡытыусыһы булам тигән теләк барлыҡҡа килде. Һәм шуға ла уҡыу йортона инеп, Шунан һуң икенсе республика күп профиле полилингваль смарт гимназияһына эшкә төштөм. Хәҙерге көндә
яратып үз һөнәремде башкарам. Гомумән бөтенләй бына ниндидер башка һөнәр хәйлә торганда уй булманы димәк. Булды, ләкин ошо тире юнда дип әйтәгәндә, мөхиттемдә минем укытучылар бит инде. Һәм уларны һәр сак мин өлгө итеп куйдым. Монда шулай эшләргә кирәк, улар һымак тырышып яшәргә кирәк дигән ой башыма һалынды ла, яйлап моны укытучы булып киттем үдемдә. Аңа мин канәгатьмен. Шулай булганда артабан да үзеңнең һөнәреңдән канәгатьләнеп алып эшләү ул зур бәхет шулай бит. Ә буны артабан Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында укыганһыгыз. Бына бу университетта уку һезгә ул нимә бирде? Нисек һезне үзегезнең һөнәрегезне яратырга нисек әзерләнделәр гомумән? Туган телеме һөю арткандан арта барды был Башкорт дәүләт педагогия университетында. Шуннан һоң төрле методик яктан башкорт телен нисек укытырга, башкорт әдәбиятын нисек укытырга барыһында безгә аңлаттылар, өйрәттеләр бит инде. Педагогика дәресе, психология дәресләрен шулай яратып укыным һәм иң әйтәһе килгән бер түңәрәк инде. Бул Сәсәндәр мәктәбе түңәрәге булды. Розалия Әсфәндияр кызы буны етәкләне һәм безгә булган бар белемен безгә yetkерде. Без ошо Сәсәндәр мәктәбендә без бик күп ерләрдә сыгыш яһанык. Уралбатыр әйтәсе менән. Әйткәндә, ошо Сәсәндәр мәктәбе мөгаен бу конкурста һәргә ныклырак булганда шулай. Дөрес. Һәм моны әлеге көндә үземнең гимназиямда Уралбатыр фольклор театрын мин етәкчесе. Дәвам итәсезме? Дәвам итәсем. Моны Розалия Әсфәндияр кызы биргән бар белемен мин үземнең укучыларыма хәзерге көндә yetkерәм. Гомумән бына әлеге вакытта республика 2нче полилингваль күп профильле Смар гимназиясендә башкорт теле әдәбият укытасыз. Полилингваль гимназия, уның үзенчәлекләре бар. Нинди үзенчәлектәр гомумән һеҙҙе нимә кызыктыра был гимназияла? Нимә һаман да берүк урында эшләргә кызыктыра, мәҗбүр итә? Әйтеп китәйек, безнең полилингваль мәктәп гимназиябыз бик көчле. Моны беренчедән. Икенчедән әйтеп китәйек, полилингваль мәктәптең төп максаты ул күп теллелек булган мөхиттә әйтәйек шәхес тәрбияләү. Ошо дөнья әйтәйек бирешеп калмаган, белемле, күп телләр белгән шәхес тәрбияләү. Әлеге көндә моны шул максатлар алга бара инде. Тагы әйтеп китәйек, безнең шундай мәкаль бар бит инде, күп телләр белгән илдәр килгән дип. Безнең мәктәптә, гимназиябызда бик күп телләр өйрәнелә. Рус, инглиз, француз, немец телләре өйрәнелә. Шулай ук башкорт дәүләт теле буларак 100% өйрәнелә. Тагы әйтеп китәйек, безнең мәктәптә бик күп предметтар билингваль нигездә укытыла. Туган теле 14% өйрәнелә. Бик күп балаларыбыз башкорт теле һәм әдәбияты буенча олимпиадаларда беренче, икенче урын алып йөриләр. Бик күп конкурсларда урын алабыз. Шулай ук Уралбатыр конкурсында 2 ел рәттән без икенче урын алып йөрибез. Һәм шуныһы куанычлы. Гомумән бына билингваль, полилингваль дигәндә тамашачыларга аңлатып китәйек. Полилингваль һәм билингваль ул нисек бер-береннән аерыла? Полилингваль ул бик күп телләр дигәндә аңлата. Күп теллелек шулай. Күп теллелек дигәндә аңлата. Билингваль ул ике телдә ике телдә тота инде. Ягъни бер дәрестә ике телдә алып барыла. Әлеге көндә моны башкорт теле һәм музыка бергә кушылып укытыла. Димәк, музыка дәресенә мин инәм дә башкортса балаларга өйрәтәм музыка дәресен. Һәм шулай ук биология дәресен инглиз телендә аңлаталар. Шундай күренештәр. Физкультура дәресен башкорт теле менән кушып шулай ук укыта инек. Башкорт теле дәресләре нисек үтә? Башкорт теле дәресләренә башка предмет укытучылары инә торган ине. Мәсәлән, математика башкорт телен укытырга була. Укыта инек, асык дәресләр шулай үткәрә инек. Әлеге көндә ныгынган предметтар шул музыка, хезмәт дәресе, моны шул дәресләрдә башкорт теле инә. Башкорт телендә ошо предметтар укытыла. Һәм өйрәнелә. Назгөл Исмәгыйлевна әйтегез әле, бына әлеге вакытта заман балалары улар аерыла. Нык аерыла тиһәк тә була. Улар өчен бөтен мәгълүмат телефонда. Уларга еңел генә анһат кына асып укый алалар, карый алалар. Бына ошондай бөтен мәгълүматты бер телефондан карап белә алган балаларга дәрес укыту, уларда гомумән туган тел өйрәнүгә ылыктыру ул мөгаен катмарлы мәсьәләләр. Нисек кызыклы итеп үткәрергә тырышагыз дәресләргә?
Әйтәйек инде заманнан бергә атларга кирәк. Хәзерге бүгенге укытучыларга заманнан бергә атларга трендта булу мөһим. Улар мен куша бер әйтәйек казанда кайнарга кирәк. Моны мин дәрестә төрле видеолар куям. Анимация видеоларын куям. Шуннан соң төрле кызыклы презентациялар, интерактив күнегүләр, интерактив тактала эшләнелгән эштәр бирәм. Һәм шулай итеп башкорт теленә кызыксыну арткандан арта. Улар хорайдар, һәрсе хорайдар касан башкорт теле, иртәгә башкорт теле була дип әргәмә килеп китәләр хатта. Шуга шулай итеп хәзерге заман балаларын шулай итеп ылыктырырга. Уларның кызыксынуларын файдаланырга. Уларның кызыксынуын файдаланырга кирәк. Әгәр дә мин шундый технологияларны беләм икән, әлбәттә кулланып, уларны тагы ла башкорт теленә тагы ла ылыктырырга кирәк. Әйткәндәй, укучыларыгыз бүген һеҙҙе нисек ҡаршы алды? Еңеүҙән һуң тәүге көн эшкә сыҡҡанда. Ҡотлайҙар, һеҙ уҡыта башланығыҙ дип ҡыуаналар, һәм мине барыһы ла ҡотлайҙар. Шуныһы ҡыуаныслы. Һеҙ баштан уҡ әйттегеҙ, был еңеү яуаплылыҡ тинегеҙ. Яуаплылыҡ ни өсөн? Сөнки һеҙ Рәсәйҙә туған телдәр конкурсында Башҡортостанды танытасаҡ, Башҡортостан исеменән сығыш яһайһығыҙ. Бына еңеүгә беренсе көн, әле әҙерлек башландымы әле? Мына ошо аҙнала мәктәп администрацияһы йыйыласаҡ ошо һорау буйынса, һәм ошонда булған әҙерләнә тиҙҙән әҙерлек башлайбыҙ бит инде. Шуның буйынса төрлө һорауҙарға яуаптар эҙләйәсәкбеҙ, хәл итәсәкбеҙ инде. Уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Рәхмәт. Яңынан яңы еңеүҙәр яуларға булһын һеҙгә. Рәхмәт. Амин, шулай булһын. Хөрмәтле тамашасылар, башҡорт теле һәм әҙәбиәтен уҡытыу нескәлектәре тураһында беҙ йыл уҡытыусы 2025 конкурсы еңеүсеһе Наҙгөл Хәбибуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.